Mioyo yenu bonso, bonjour à tous. Tshiluba tshia lukasa, Tshiluba Express. Ndi nganji kunuimbila musambu wa tshikololo. Tshikololue nyunyi wa nsambasamba usambila wasabuka lubilanje. Tshikololue ntambua wa bankashama usambila wasabuka lubilanje. Ndelela penye bena malaba babenga, ndelela penye bena malaba babenga. Tshikololue ntambua wa bakashama ndelela penye bena malaba babenga. Tshiluba tshia lukasa umue mututu tuamba ne tshiluba mu français tshiluba express tshiluba bua kuakula tukenga anu bua kuakula mm. Lelu tutelejayi bimpa ecoutons bien tutelejayi bimpa bien écouter bien écouter bien écoutons bien tutelejayi écoutons bien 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 écouter makonka makonka le question lelu ndi nuvuluija aujourd'hui je vous rappelle lelu ndi nuvuluija aujourd'hui je vous rappelle kanupu muoyo bua kudifundisha ku youtube kanupu muoyo bua kudifundisha ku youtube Tshiluba Express Ndaya Anastasie. N'oubliez pas de vous abonner, donc de vous inscrire sur YouTube Tshiluba Express Ndaya Anastasie. Dilongesha dia makumi asatu, 30e leçon. Dilongesha dia makumi asatu, 30e leçon. Tudi tuakula lelu. Tudi tuakula lelu. Aujourd'hui, on parle. Tudi tuakula lelu. Aujourd'hui, on parle. Ne miaku itukadi balonga. Ne miaku itukadi balonga. Avec les mots qu'on a déjà appris. Ne miaku itukadi balonga. Avec les mots qu'on a déjà appris. Nzolu, la poule. Nzolu, la poule. Mesa, la table. Mesa, la table. Tudi ku mesa kua kaku. Tudi ku mesa kua kaku. Nous sommes à table chez grand-mère. Tudi ku mesa kua kaku. Nous sommes à table chez grand-mère. Udi wenza tshinyi? Udi wenza tshinyi? Qu'est-ce que tu fais? Udi wenza tshinyi ku mesa? Udi wenza tshinyi ku mesa? Qu'est-ce que tu fais à table? Ndi ndia. Ndi ndia. Je mange. Udi udia tshinyi? Udi udia tshinyi? Qu'est-ce que tu manges? Ndi ndia bidia ne nzolu. Ndi ndia bidia ne nzolu. Je mange du bidia avec le poulet. Ndi ngumbusha dilongo dianyi. Ndi ngumbusha dilongo dianyi. Je debarrasse mon assiette. Ndi ngumbusha dilongo dianyi. Je debarrasse mon assiette. Ndi ngela kaku tuasakidila. Ndi ngela kaku tuasakidila. Je dis merci à grand-mère. Ndi ngela kaku tuasakidila. Tuasakidila kaku. Merci grand-mère. Tuasakidila kaku. Merci grand-mère. Kaku washala bimpa. Kaku washala bimpa. Au revoir grand-mère. Ou bien washala bimpa kaku. Au revoir grand-mère. Washala bimpa kaku. Washala bimpa kaku. Au revoir grand-mère. Mema ngapinganyi muetu. Mema, mema ngapinganyi muetu. Moi, je rentre chez nous. Ndi ngambulula, ndi ngambulula. Mesa, table. Tudi ku mesa kua kaku. Nous sommes à table chez grand-mère. Udi wenza tshinyi ku mesa? Qu'est-ce que tu fais à table? Ndi ndia. Je mange. Ndi ndia. Je mange. Je mange. Ndi ndia bidia ne nzolo. Je mange du bidia avec le poulet. Ndi ngumbusha dilongo dianyi. Je debarrasse mon assiette. Ndi ngela kaku tuasakidila. Je dis merci à grand-mère. Ndi ngela kaku tuasakidila. Je dis merci à grand-mère. Tuasakidila kaku. Merci grand-mère. Tuasakidila kaku. Merci grand-mère. Kaku washala bimpa. Kaku washala bimpa. Au revoir grand-mère. Mema ngapinganyi muetu. Moi je rentre chez nous. Lelu tuashikidi apa. Nuashala bimpa mema wenu mamu Ndaye.